publonan anu yatim, publonan anu fakir miskin, macam-macam kain no perte tengku bawa it. Yang harikat publonan anu yatim macam. Yang nak baik payah kerja. Lihat non haram jadah benih harum anu bajing di Basri ya. Anak itu bamka ngom konsulat Indonesia urun anak anu dupu. Ilong dupu mendung. Malay datang ngom konsulat Indonesia di saat dikirim tentara sayanya. Ya tuduh lun kena teroris, anak itu punya bukti. Kai pulang balik ino siaran beritanya mbak konsulat Indonesia. Tanyong dia mbak saya non laknat. Nyong dia. Hanji peluk dalam penjara leke yang buat anu bajingnya na. Na data balon kon hana bukti balon na saksi ude pino balon. Kon hana. Setiap belum ku pegah apa hana pernah ku tebar finah kenyataan ku pegah. Memang gasa karena ku lawan urung zalim hana pule lum pegah apa dengan kelembutan, hana pule lum pegah apa bumiakni. Hana pule yang pule telawan ino urung zalim nyanci giu serapa le nabi, giu poh le nabi, ulama su giu caci maki giu poh mate ulama su. Baik salah. Yang giu pelindung ulama rapi, yang giu poh, giu caci, giu musuh berkera-kera. Contoh kesehatan yang kaik itu pintu penguasanya, yang ulama tu wajib tenak, wajib poh. So taikut ulama tu pun taikut arahan Nabi. Taikut arahan Nabi, bencilah ulama tu. Benci, caci maki, musuh berkera-kera ke ulama tu. Yang mengikut aturan Nabi baik pegah umat Islam berma ke ulama su kalindung ulama su kasayang yang pegah dro umat Islam lam berma ke kajak bet nak kedrui baik gaduh kamurno bab perte tengku pajuh harum dum jaitat tengku pajuh harum dum tengku pajuh riba dum publonan anu yatim publonan anu fakir miskin macam-macam kain no perte tengku bawa it yang harikat publonan anu yatim macam. Yang nak baik payah kerja. But hotel ro kenyan but nan harkat. Yang harkat jo minta infak. Infak kena infak gede. Yang infaknya 70% dijo ke fakir miskin dan anak yatim 70% di kop-kop ke drone. Nana depu. Putih bawa kerja yang dum tengku jino yang. Putih hotel mendakwah menyona diundang paling kurang leh-leh 5 juta. Pu bala. Olehnya tu panggung putih ya mendakwahnya ya kem-kem. Nyan kabeh hayu ja sindir gegop. Nyan kabeh hayu di masyarakat Aceh pi galak tak ke tengku yang pegok lawak. Ya wate na dakwah yang galak tak urang Aceh. Yang galak tak wate na tengku yang mendakwah pegah keun kegop hina kegop caci maki kegop sindiran kegop na haba lucu melagui nan bak dakwah kabeh hayu. Nyan kabeh hayu bak nepkele urang drone. Jamun tengku ate gemudakwah gepegah tentang syariat Islam, tentang sejarah Nabi gepegah, tentang hukum gepegah. Yang jamun tengku jino ate tu panggung rata-rata lucu ya pegaulok sinan. Ni pula nonton lucu, nonton filem-filem lucu, nonton filem-filem donong. Konanya budak pegau lucu mambak dakwah. Bak dakwah pegah yang betul-betul yang nyana pegah, baik sindir kegop. Ya, hana tua. Kenal dalam dakwahnya guyuba tentang syariat Islam, tentang hukum, tentang akhirat. Kan dia jak sindir kegop. Baik pap lumo. Bicara orang becut katanya. Bicara orang becut. Baik galak dah ke tengku yang pegot dakwah. Yang tengku Cina buta dumo tak cek. Tengku pulang tukang pulu dum yang han terjadi. Kali terdengar bak media bak berita ka tengku rogol pulang. Kali tengku rogol anu murid.